proses pembuatan ayam bawang bolos. Nah, ini ayamnya. Bawang turun ya. Masukkan ayamnya. Ceburkan ayamnya bolornya. Jadinya ayam bawang ini. Ceburkan jahe boleh. Masukkan daun jeruknya. Ini super Indo terpedes ini. Ayam bawang cabai merah. Nah, direpok ya. Masukkan berikut ya. Berikut dan ayam cabai merah. Ayam bawang. Mantap boleh. Oke boleh ya, seperti itu ya. Ini mudah, gampang, simpel, pendek. Silahkan mencoba.